Hamren along ta Swachhata Seva Utsav ingdeng kethom katalon pon. Nijang Karbi Anglong Hamren Civil Hospital asai hem along Assam Sorkar pen kapathik pon atengsi Swachhata Seva Utsav ingdeng kethom aphong katalon dun. Bangso amei along MAC Harsing Rongphar ahin pen chetong dunsi bangso ajai mek aputhak than pachini ponsi mei mesen pen pachun ponlo. Non kevangji aningkan sitame alangli mesen pen pening asengkan asonthotsi program mesen pen pachun pon thunangji pu Harsing Rongphar alangli ahin pen lamthe paklang pon. Kardom, kali hanta, neli men Ramson Bey, ladak management committee along member. Kardom, good morning. Mo nam Hilton Saikia, District Program Manager, NSM. Good morning, everyone. Mo nam Doctor Altaf Hussain, Superintendent Custom at the Hamren Civil Hospital. Good morning, everyone. My name is Ariful Azad, DDSM in charge, West Karbi Anglong DPM. Mo men ke Asom Ronghang pu, ne dak management along chairman. Good morning, everyone. My name is Harsing Rongphar, MAC, Karbi Anglong Autonomous Council. এতিয়া চব চিনাকি হৈ গ'ল। আপোনালোকৰ কাৰণে অলপ লাল চাহ আৰু বিস্কুটৰ ব্যৱস্থা কৰিছোঁ। Non dak tole. স্বাস্থ্য বিভাগ চব kuta bai. নহয়, এইটো নহয়। Maslai. Oh, maslai. ঠিকে আছে। Update on staff. ঠিকে আছে। দুই তিনি নে এক। Ko pini labangke itum Government of Assam pen isi keso kachelang adim lo, Swachhata Seva Utsav kethom angdeng anlo, labangso asai angdeng itum Karbi Anglong Autonomous Council Health and Family Welfare Department pensi dak neliphan nangpatanglo, lasi laso ateng pen dak vanglo, dak doctor atum, joint director pen danglo, dak kaprek kaprek nurse atum anta dolo, chetong-et pen atum langlo, lasi pini abang jasemet mesen pen chunponlo, lasi kevangji anta ilitum non abangke dak Hamren Hospital abangke nonke ke-ongdung a-facility do-etlo. Lasi non abangke pini neli kachiningri abangke mahet atum dak joint director atum thanlo, doctor atum thanlo, ta ilitum arat atum dak si kechelang aphai abang ing-arve. Kaprek kaprek private alongsi kedam asonsi karjulong, lasi dak nanglitum a-media hoi pen neli kachiningri abang ilitum hajat akeso le puna ilitum kechengsi abang dak ilitum amethang hospital along chepaklang pen joike joivan lapen kejoi pensi kachelang ponji aphansi neli chiningri ponlo. Lapen non abang ilitum prapjin pen la 200 bedded hospital tame ingpuponpo, dak neli non het tame langdam charilo, dak abangke prai adim abangke tang-etlo, non kenangji ahormu ta dak nangli si onglo, lasi prapjin pen itum dak tame ingpupon.